Mba'éichapa ko árape ñande ñamba'apóta peteĩ tembiapo ñaneñe'ẽ Guarani rehegua. Jajesarekómita angáre ha ja'e mba'épa oñe'ẽta jehaipyre. Ápe pemañami he'i pisar fuerte en el Chaco 1932-1935. Ambueta angáre katu ñamañami jahecha excombatiente umi oñorãirova'ekue Guerra del Chacope. Ko'ág̃a ñambohovaimíta porãmba. Mba'e ñorairõrepa ñanemomandu'a ko'ã ta'ãnga. Che jaha'éma pe nangetete. Guerra del Chaco re ñanemomandu'a ko'ã ta'ãngajépa. Mbo'y ñorairõpa ohasa ñane retã. Pepikuaa mbo'y ñorairõrepa ohasa ñane retã. Peporandumi pentesy pendetu'akuérape mbo'y ñorairõrepa ohasa peteĩ, mokõi ha mba'éichapa herakuéra. Máva retãndipa ohechauka ta'ãngápe oñorairõhague ñande retã Paraguay. Ko'ã ta'ãngápe máva retãndipa ohechauka ñandéve oñorairõha ñande retã Paraguay. Ko'ág̃a ñahendomíta peteĩ ñe'ẽpoty. Ko ñe'ẽpoty héra 12 de junio ko'ẽme he'i ñande. Kuarahy osẽ 12 de junio ko'ẽme oañuã ka'aguy ára hayvy. Kuimba'e Paraguay maymáva oñepomoĩ ha oaguyje Ñandejára ha Tupãsýme ñorairõ opahague. Paraguay ha Bolivia tetã ojoykére oikóva ikatúma angirũicha joaju ha py'aguapýpe oikojey oñondive. Tapykuéma opyta ymaguare jepoyhu ko'ág̃a mokõivéva tetã omba'apóma ojoykére ha ohechaukáma mborayhu. Iporãitélã ñanemi'ẽpoty ajépa. Ko'ág̃a jaha'éta mba'érepa oñe'ẽ ko ñe'ẽpoty. 12 de junio ko'ẽme héra ñane ñe'ẽpoty. Mba'ére oñe'ẽ. Ápe pemoĩta, ko'ápe avei, ko'ápe pemoĩta. Mba'érepa oñe'ẽ ko ñe'ẽpoty. Ko'ág̃a jaikuaáta mba'épa he'i ñandéve la ñane rembiaporã. Ahai mba'épa he'ise ko ñe'ẽ rysýi. Tapykuéma opyta ymaguare jepoyhu. Pehaíta Guaraníme mba'épa he'ise tapykuéma opyta ymaguare jepoyhu. Ikatu peheka ñe'ẽ ryrúpe avei umi ñe'ẽ ndapeikuaáiva mba'épa he'ise. Upéicha pejapo hag̃ua ko tembiapo. Upéi he'i ñandéve ahechauka ta'ãnga rupive mba'épa oiko 12 de junio ko'ẽme. Demuestro en dibujo lo que sucedió en el 12 de junio. Ko'ápe pemoha'ãngáta mba'épa oikova'ekuépe 12 de junio ko'ẽme. Pejapóta peteĩ ta'ãnga iporãva jahecha hag̃ua mba'épa oiko upéape árape. Ndapeikuaáirõ ambue mba'e pejapova'erã ikatúpe ñe'ẽ chéve ha peporãmbo. Jajohecháta ko'ẽrõ ambue clase peje.